Drodzy, za chwilę rozpoczniemy nabożeństwo wraz ze siostrą Faustyną, którą dziś wprowadziliśmy do naszej świątyni. Podczas tej godziny miłosierdzia chcemy powierzać nasze rodziny, naszą parafię, ale szczególnie tych, którym daleko do tego miejsca. Obiecujemy Wam modlitwę, trwając przed Bogiem ukrytym w Najświętszym Sakramencie, a przede wszystkim wpatrując się w obraz Jezusa Miłosiernego. W Jego ranach chcemy zanurzyć nasze zdrowie, nasze życie, naszą codzienność, powierzając każdego z Was i każdego, kto do tej świątyni przychodzi i tych, którzy tą świątynię omijają z daleka. Niech Bóg miłosierny Wam błogosławi.